Ema sivíl uza arma ameasa atu tiru populasaun iha suku Gariuai, aldeia Uatua, munisípiu Baucau. Tuirmai rona deklarasaun deputadu bankada Partidu Libertasaun Populár, Helder Freitas. Suku Gariuai, aldeia Uatua, postu Baucau Vila, munisípiu Baucau. I joven ne'e agora daudaun polísia sira kaptura tiha ona. Mas pistola ne'e la hatene ida-ne'e sé nian. Maibé to'o ikus kaer ba investigasaun, nia informa ba polísia katak pistola ne'e polísia nian. Mas tuir loloos regra, kuandu tempu servisu, polísia bele kaer ho pistola. Mas kuandu sai husi ona servisu, pistola ne'e hela iha kantor. Maibé derrepente de'it ninia sobriñu rasik mak bá kaer fali ho pistola, bá ameasa populasaun, bá até to'o tiru. Tanba ne'e mak husu ba Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, enkamiña ba Ministru Interiór, presizamente investigasaun hodi di'ak, mas ne'e nia kontra regra, ne'e kriminozu. Tanba nia la'ós polísia, mas tanba saida mak pistola ne'e bá fali ne'ebá, bá iha ninia sobriñu nia liman, ne'e bá tiru ameasa joven. Ida seluk, kuandu polísia ne'e kaer pistola, tuir loloos ne'e pistola iha karregadór ida, iha balamusa ne'e 10. Labele liu karregadór ida rua, mas derrepente de'it mosu iha be joven nia liman, karregadór tolu, ho ida karrega, hamutuk karrega haat. Ida-ne'e maka deskonfia katak pistola ne'e ho ninia tiun nian ka, ou keta seluk. I karregadór ida be tolu ne'e, ne'e foti husi ne'ebé?